kubalulekile Chomi umxelele. Chomi andinokwazi ukumxelela lento. Inzima kakhulu kumndlela. Hayi mna Chomi andifuni nokuqhatha understand uba kutheni. Andazi ngoba awusiniki nengcazelo ecacile uba kutheni ungafuni ukumxelela kanti. Andinafuni nokuyicinga uba ingathini impendulo yakhe xa nomxelela ngalento. Hayi mina undohlule ngoku. Kunini kanti sithetha nawe? Ufuna side sithini? Yo, ayikho drink ndisele. Andinokwazi tu ukumxelela. Yo, andinokwazi uba ukuyiveza lento. Andinokwazi. I-relationship ikuba uthethe inyani. Ukuba umuntu angazifumaniseli ngokwakhe yonke lento yenzileyo. Yo, ayabona bakhulu. Idlawana i-team le. But maselidibene nePirates hayi. Ngeke lenze into pha. Uyadlala bro, ngeke idlawana. Hayi. Indoni. Yeah, Pirates awuthenga kaTondlondlo ba yo hayi. Ola ta. Mandona so ntita ibhola nani. Ingani yathanda ukulawula wena. Hayi imizuzu yembafethu. Ekuseman. Thini khani ivento malunga nozi. Ya akakuhlehle indaba zama-midfield mandoni ngamasizo zakho uthekeni wami lo ayingakanani ngawo. Tathini. Hayi abafethu ingxaki ikhona nje irumors endike ndaziva manisamawo. Ingathi utheni tayam. Hayi man. I think bayikhona ekufamba lamnana ngixele yona qha ile nthini ndike kazi noba yintoni noba zikhiphani. Sethi ikhona into ekrokrela kanye into eyibonayo engathi. Ya benike dibana nabo samawe weyini abantwana nabo babehleli phana ezatshomi zakhe pha babethetha into ba hayi fanele umxelele fanele kuthini into le fanele ndixelele. Asokamhlehle utama yathanda utawuringa into zama-midi bona uthekeni wami lo abafethu ingakanani ingani. Jonga tathi amatheri xa dibena unyanzelekanga bathethe ngawo. Ngenzeka bayazithethela okanye athethe ngomnye umuntu. Ngenzeka uba uwedwanga kwapha kulaa theri. Exactly ke tathi injalo tayam. Hlala inedress tatwa ke manje ndakhethela ukudlala ibhola xa. Hayi machita bengicima nizakuni kuba ndinethemba lani nizofumana information apha kuni. Kanti hayi ngolwatha nje babantu nidoma. Yeah, wena tathi right no ngizosikhosela kumi. Ndoni mina into zama-midi akho thini nguvelo wakho uwedwa la muntu wakho manje ndona. Angahamba shi ndoni ngoku. Sama kunjani? Phela kunjani makhosi? Yacaca ukuba nguwena uqala ungixabisile. Makhosi. Awu. Uxakekile kuba iminqono enhliziyo yakho ayidifezekiseke kodwa ufikile ekhaya. Ndingake nje ndimame lapha kuwe kubuze ngani okanye ufuna mina nditsho? Ndingachaza makhosi. Okay. Kukhona lo bhuti omdala ndimfuna na njengokuba umyeni wami ehleli pha eGoli ebuya kanye ngonyaka. Ngoku lo bhuti akandifuni ndiba ngamzama kudala nimzama ayikho icebe engalizamanga. Akandifuni. Yentombazana. Apha bizigama. Ubani ubhuti? Kulwandile. Ulwandile. Izake ufuna bengowakho. Makhosi ndifuna ndivume. Hayi. Zonke ezo zinto ziyenzeka apha ekhaya. Hey! Futhela apha mntanam. Okay. Ya. Yayibona ke le?
Makhosi. Umrhatshi ke lo uzawubangela into kokubana athi wakulo ngathi ntla kuwe abone izulu nomhlaba ave ngawe afune wena arhalele wena yonke into ayiboni nguwe kodwa ke phambi koba ndokunikoko inkomo yamapha ziponti zisixhenxe zinejumi eke uthi kanene ngumamni wena Mamjoli. eke mamjoli komo zonditya zokhonzaphi zomphunodaka zona matwele mani naye nenza umsebenzi wenu ndiyanazi thatha apha ke ntombi uzungcophe pha uthi ematshiyeni apha ukuze athi xa ithi qhi xa efika kubona uzawubona izulu nomhlaba kanawukwazi noma uzawunyanzeleka atheni ethethe ngqalile kunjalo nje enze le nto idlwengula umxholo wakho uba kunjalo buyizothatha inkomo yakho mntanam hamba Kulungile ke makhosi. hamba noba ungangavalelisa kuba ungekhapha mana hamba Ngasayenzeke lento. hey Ke ngokutsho uzomxelela nini ngale nto yenzekayo kubo? Ukuba ibinguwe John, ubunoyicacisa njani ukuba uneentsuku ezimbalwa? Okay, ezi-20 ukuba uphila apha emhlabeni? Kaloku uthando lufuna sixelelane iinyani zodwa ukuze luqine. Baby, ayibo, molo sona sakho. Molo baby. Wathensi kangaka namntwana kwenzeka ntoni ngawe? Hayi ke beba ana ke xa sewundijwa kanje ndivile. Utheni mntwana ikhona into ukuthi uhluphayo nje kutyayo? Ayisuka wethu right nditheni ndibona ngathi andikho right. Hayi kaloku mntwana uyayazi nje ndiyakwazi sekuminyaka ngosithandana. Uzama njani uthi uright kodwa uyabonakala? Xa bendingazivelanga ke ngoba ucima ndizayazi kanjani. Ukuza kwazi kanjani intoni baby? Ezinhle. Khawungixelele uyayazi uba ndiyathanda and ndenza isidingo sakho ne. Cima ndisisidingo sakho. Ucima zange ndikuvela mina nihleli phana ezatshomi zakho nithethe kuthiwa mxelele ungafuni umxelele. Namhlanje ndiva the same thing. Uba kuthiwa mxelele uba une-cancer ntono wena ufuna undixelela lodwa waye ungatsho uba uneentsuku ezi-20 kum for uba usaphila kulo mhlaba uciba benzayazi laphi lona xa ungandixeleli yho mahleke ayibo lilo lonke eli xesha uqumbileyo kanti uqondiswe yiloo nto benzathini ungaqumbi izinto endikuthanda come on na yi-project besiyenza le besiloko sirelesa oko yinto ye-cancer awareness leyana oko sizoyenza nge-heritage hayi ucima fana uba ndilolu hlobo lofana mna benzawuthini ungabi nastress baba cause akho nto ndixela yona yonke nje into iyeqa ngapha kwam ndaziphi xa udibene nezatshomi zakho ziniyazazi izatshomi zakho azipholanga ngam ungaphinde uyicinge hayi kodwa nawe ungaphinde undifihlele izinto ungaphindi mntu wam